Сыл ахсын мууска сэрэхтээх буолуу туһунан тустаах тэрилтэлэр исписэлиистэрэ сэрэтэр үлэни ыыппыттарын да иһин, хомойуох иһин араас быһылааннар тахса тураллар. Оттон быйыл дьылбыт хойутаан муус тоҥмокко сытар, онон дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан кутталы үөскэтэр. Дьыл кэмэ уһаан, билигин муус тоҥмокко сытар, бу Чурапчы ортотунан ааһар Куохара үрэх көрөргө курдук тааҥнаан сытар, ону ол диэбэккэ дьоннор мууһу сатыы туораабыттара ыраатта. Оҕолор билигин халлааммыт даҕаны сылаас, ардахтыыр, хаардыыр. Билигин муус үчүгэйдик тоҥо илик уонна муус барыта тэбис-тэҥҥэ халыҥаан тоҥор буолбатах, сиикэйдэрдээх буолар. Онон баһаалыста үрэҕи сатыы туорааман, эргийэн муостаҕытынан сылдьын, алдьархайга түбэһиэххит. Чурапчы ортотунан ааһар Куохара үрэх Чурапчы күөлүгэр тиийэн түһэр. Оттон муус халыҥа 14 сантиметртан чараас буоллаҕына, мууһунан сылдьыы бобуллар. Күһүҥҥү кэмнэргэ муус туруутунан сибээстээн Чурапчы улууһун олохтоохторун мууска сэрэхтээх буолун диэн ыҥырабыт. Бу Чурапчыбыт күөлэ уонна уникальнай водоохраннай зонаҕа киирсэр. Онон ити күөлгэ киирэр бобуллар. Чурапчытааҕы ыксаллаах быһыы-майгы инспекцията сэтинньи маҥнайгы күнүттэн ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри «Безопасный лед» диэн месячник ыытыаҕа. Бу кэмҥэ техниканан мууска киирии түгэнигэр 3 тыһыынчаттан 5 тыһыынчаҕа диэри ыстарааптаныахтарын сөп. Маныаха нэһилиэнньэҕэ сэрэтэр-өйдөтөр үлэ ордук күүскэ үөрэх тэрилтэлэринэн ыытыллар. Биһиэхэ оскуолабытыгар бу учууталларбыт муҥунан хааман диэбиттэрэ, муҥунан хаамтаххына муҥунан эрдэ хаамтаххына муус алдьанан хаалан аллара түһэн өлүөххэ сөп. Төрөппүттэрбит муҥунан хааман диэбиттэрэ эрдэ оскуоланы оскуолаҕа бара истэхпитинэ иһин оскуолаттан иһин кэлэн истэхпитинэ. Чараас муус дьоҥҥо-сэргэҕэ эрэ буолбакка, сүөһүгэ-сылгыга эмиэ сэрэхтээх. Онон муус сөптөөхтүк халыҥыар дылы кэтэх хаһаайыстыбалаах дьон сүөһүнү ойбоҥҥо киллэрбэккэ хотоҥҥо уулатар ордук. Оттон үөһэ этиллибит сүбэлэри истэн, хас биирдии киһи сэрэхтээхтик сылдьарбыт наадалаах. Ньургуйаана Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.